Thulu thumna, bangci sumbawl kipat ding. Khatna, market research bawl masa hamtang ding. Market research i cih ciangin na kim na paam a omte bang kisam uh hiam cih kan masakna hi. Bang hangin kan masak kul sese hiam cih leh sumbawl i cih pen mi kisapte piakna ahi hi. Mi kisap lohpi khat tampi tak i zuak hangin hong lei masa lo ding uh hi. Tua ahih manin sumbawl i pat sawm a i lawhcin nop leh midangte kisap i kan masak hong kul hi. Ei mite in sumbawl i pat ciangin i vengte kisap leh i kim i paam a omte kisap i kan masa kei a, ei hoihsak khat ahih kei leh ei i zuak nop khat i zuak ziauzel hi. Midangte kisap ahih loh manin leisak in i cih masiah hong leisak lo pah uh hi. Hong leisak lo ahih manin i van a khawng lo mah i suak hi. I van khawng nuam i hih manin aana in i va phum zel hi. Tua hun ciangin amau i kisap masak hi loin hong aana manun a batin hong laksak uh hi. Na kisap hunin a sum hong pia zo lo ahih manin na khasia na heh thei hi. Sum ngah kik pah lo na hih manin na van lak kik nang hong cing nawn lo pah hi. Tua hun ciangin i sumbul a si hong suak ahih manin kibawl zom thei nawn loin i bingkhawl zel hi. Tua ahih manin sumbawl i pat sawm leh i kim i paam a omte bang kisam hiam cih market research kan masa hamtang ding hi hang. Thulu nihna, sum lut bangzah nei uh hiam? Na kim na paam a omte kisapna na kan khit ciangin sum lut bangzah nei uh hiam cih kan leuleu ding hi teh. Innkuan sum lut bangzah nei in mimal sum lut bangzah nei hiam cih na kan ding ahi hi. Amau sum lut zah tungtawnin amau kisapna tungah sum bangzah zang zo ding hiam cih i khinkhai theih nading ahi hi. Thulu neu thum, sum lutte koi-ah zang pen hiam? Na kim na paam a omte sum lut zah na theih khit ciangin a sumte uh koi munah zang pen uh hiam cih kan beh leuleu in. A hangin sum lut zah a kibat hangin sum zatna mun kibang lo thei hi. Gentehna, nungak nih a nasepna uh pan a khasum san uh kibang hi. A khasum san khit A khasum san khit uh ciangin a nih un bazar shopping paikhawm uh hi. Bazar ah a sum puak uh kikim hi. Bazar sungah hong lut uh ciangin amau kisap le amau deihtek hong lei uh hi. A sum zatzah uh zong hong kibang phial hi. Ahi hangin a van lei uh a nam hong kibang lo hi. Bang hang hiam cih leh mihing khat le khat i kisap le i deih kibang lo hi. Lawmta gen loh innkuan sungah zong mimal i kisap kibang lo hi. Tua ahih manin a sum lutte uh koi tengah zang penpen uh hiam cih na kan a kul ahi hi. A hangin amau sum lut zah bek enin amau sum zatna va kan loin sum lut tua zah nei ahih ciang hihte zuak ning cih tawh van zuak kipan kha leng a kisum mikmek theih man ahi hi. Thulu neu li, a kisapna tungah bangzah zang zo uh hiam? Na kim na paamte kisapna kan khin, a sum lut zah uh zong kan khin, a sum zatna uh zong na kan khit ciangin Amau kisapna tungah a sum uh bangzah zang zo uh hiam cih kan leuleu ding hi teh. A hang in amau kisapna uh tam mahmah kha ding hi. Gentehna, phone zat ding nei loin phone kisam khia lua mahmah mi khat om hi. A khasum teng tawh ama phone deihte lei leh lei zo mahmah hi. Ahi zongin ama kisap mahmah ahi phone leina-in a khasumte a vekin zang khin leh kha khat sunga ama kisap dangte ah a zat ding hong om nawn lo ding ahih manin ama kisap mahmah ahi phone leina a khasum i seh thum suah seh khat bek hong zang hi. Hih munah a kisap mahmah a phone lei nadingin a khasum sante a vekin zang khin thei hi. Ahi zongin zang khin lo hi. Tua mah bangin na kim na pamte sum lut zah bek enin sumbawl kipan leng zong lauhuai veve lai hi. Tua ahih manin amau kisap tungah a sum uh bangzah zang zo uh hiam cih na kan beh loh a phamawh ahi hi. A tunga thulu tom lite na kan khit ciangin na nasep ding na thei ding hi. Nasep ding theihna tawh sepkhiatna in lawhcinna hong pia pah hi lo cih na phawk ding kong deihsak masa hi. Tua ahih manin nasep ding, nasep bangci kipat ding, na kal masa bangci suan ding, bang sep ding cih a lampi le a zia na kan ding kisam masa leuleu ahih manin a nuai-a thulu ah kimusuak dingin kong zawn nuam hi.